Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Kang Mas TV. Kali ini saya akan berbagi tutorial bagaimana cara membuat video efek tulisan ketikan dengan aplikasi KineMaster ya teman-teman. Saksikan videonya sampai selesai ya teman-teman, jangan di skip. Oh ya, jangan lupa yang belum subscribe langsung saja klik subscribe di bawah video ini ya, dan like, komen, serta share ke media sosial teman-teman semua, dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Langsung saja kita ke tutorialnya, let's go. Teman-teman, langsung saja kita buka aplikasi KineMasternya, lalu kita klik yang tanda plus di sini, kita klik plus, kita pilih aspek rasionya 16:9 teman-teman. Nah sini, terus klik media di sini teman-teman, nih kita klik, terus kita tambahkan latar belakang. Oke, kita pakai yang putih saja ya teman-teman. Oke, kalau sudah kita checklist ya, setelah itu kita perpanjangkan ini durasinya. Oke, mungkin cukup itu saja, lalu kita checklist. Setelah itu kita ke lapisan teman-teman, kita klik lapisan ini, kita klik, terus kita pilih teks, lalu kita tulis misalnya selamat datang. Di channel saya, terus kita pilih, nah seperti ini, kita bisa besarkan ukurannya, lalu kita bisa pilih font menurut selera teman-teman semuanya ya teman-teman. Saya coba pakai ini. Oke, lalu kita checklist. Setelah itu kita bisa merubah warnanya di sini, nih bulatan ini kita klik, lalu kita pilih warna merah aja ya teman-teman biar kelihatan. Nah ini, lalu kita kalau sudah seperti ini, kita ke animasi masuk, terus kita pilih yang huruf per huruf ya teman-teman, huruf demi huruf ini teman-teman, kita klik. Lalu kita atur kecepatannya, ini di sini. Nah mungkin udah itu cukup teman-teman kalau sudah kita checklist. Setelah itu kita tambahkan efek suaranya ya dengan mengeklik ini audio teman-teman. Langsung saja kita klik, lalu kita cari typewriter sini. Kalau teman-teman belum mendownloadnya, teman-teman bisa download di Google atau enggak di YouTube. Banyak orang nge-share tentang ini, suara sound tersebut teman-teman. Oke, ini saya sudah download, langsung kita klik di sini, klik. Nah
lalu kita tambahkan teman-teman. Oke, terus kalau sudah kita checklist. Nah seperti ini jadinya. Coba kita di play dulu ya teman-teman. Sini kayaknya pas di sini kita ini hapus saja latarnya, ini kita pangkas ke kanan. Oke, nah kita bisa lihat hasilnya seperti apa ya. Ini hasilnya seperti ini teman-teman. Seperti itu teman-teman. Oke, lalu kita klik ini share. Nah terus kita pilih ini kualitasnya. Sini ada banyak ini. Kalau sudah kita ekspor videonya. Nah selesai. Dengan otomatis video akan tersimpan di file galeri ya teman-teman. Oke, cukup sekian video kali ini dari saya. Semoga video dari saya ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Jangan lupa subscribe channel Kang Mas TV, like, komen, serta share ke media sosial teman-teman semua, dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.